Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Berjumpa dengan saya lagi di channel Malik Kurau. Di video kali ini kita akan melihat aktivitas alat berat DT Hino ya, sedang mengerjakan CSR 500 di Kampung Bukit Makmur, Kecamatan Segah. Jadi ini adalah bantuan perusahaan ke kampung-kampung. Nah, kita lihat teman-teman, ini adalah DT Hino ya. Jadi ngambil materialnya ini kebetulan di pinggir jalan raya ya. Untuk unitnya saja yang kita dapat bantuan. Ini adalah Hino 500 yang akan melakukan mundur. Oke teman-teman, jangan lupa ya untuk terus mendukung channel ini dengan cara like dan subscribe, dan jangan lupa share, dibagikan ke teman-teman kalian. lagi.